Non mais qui t'a dit qu'en perte de gras tu pouvais pas te faire plaisir? Je prépare une compétition et je mange un burger ball, alors crois-moi tu peux aussi. En plus c'est simple et ça te prend même pas 10 minutes. T'as juste à couper des pommes de terre avec la quantité de ton choix. Moi perso je les cuis au air fryer pour éviter d'ajouter de l'huile. Avec la sèche je dois faire attention et là j'en avais pas. Encore plus simple, tu rajoutes de la salade dans une assiette, tu verses les pommes de terre en forme de frites et la viande hachée, tu rajoutes de la sauce burger 0 calories avec modération comme te dirait mon coach et après ça tu passes ton meilleur moment. Dis-moi si tu l'as déjà testé et surtout abonne-toi pour d'autres recettes.